Hello ripengrang, rimchaksotaia ia da·alni angni gitalgipa video-na changsatai. Dakeming da·alba anga mingsa real golpokon aganatna gita nangnikenga. Ian chingni gittimonin angni ripengtang. Biade maming saloba chu, biri, sada, cigarette iarangko ringja, cha·ja, pekgipa ringa cha·ani inggipako biade maming saloba ringja cha·jamo. Dakeming bia salsao saaha, adita jarangna bia saaha, adita jarangna saani gimin hospital-chi re·angna gita bia chanchiahamo. Ian government hospital-ona, civil hospital-ona re·angna gita chanchiaha. Bade hospital, iako aganatjawaha. Dakeming bia hospital-chi re·angaha, re·angeming check-up ka·aha, check-up ka·ani ja·mano doktor bina samko on·ahana, samko on·ani ja·mano, ia samko ringbo, ia samko ringani ja·mano, jasani ja·man da·oba re·bataibo. Hospital-ona jasani ja·man re·bataibo ine aganahana. Dakeming doktor biko agantaiahana, changsatai. Aro na·a bang·e ringnabene, na·a nang·ni ringako komiatbo. Ong·jaode na·ade saa namjawa, ine aganahanamo. Biade saomangba bilongen ka·a nangaha. Maming saloba biade chu, biri, sada, cigarette inggipakon ringgipa cha·gipa ong·jajokona. Uni gimin bilongen ka·a nangaha. Dakeming nokona re·bapilaiaha. Aro jasani ja·manba hospital-chiba re·angjaha. Ka·a nangeming saba namahamo. Maina chu ringgija mandeko na·a chu ringesa saenga, nang·ni ringako komiatbo ineming chanchichipe aganani gimin bia an·tangde kraba cha·aha, ka·aba nangahamo. Indake doktorrangba basakobade, indake chanchichipe tol·e aganataiamo. Doktor gimikande ong·ja, indiba mitam mitam doktorrangde. An·chingde hospital-chi re·angon an·chingni saako namatna ka·dongesa an·chingde re·angenga. Indiba sing·chengode namachim doktorba, na·a chu ringama ringja. Sing·chengode namachim, sing·gija timtam ringgijagipa mandeko na·a nang·ni ringako komiatbo, ong·jaode na·a saa namjawa, ineming agan bingbrangataiamo. Uandake daka basakobade. Unigimin ripengrang, ia da·alni video-ko na·simang maidake nika, comment-o uiatpabo, mitela.